Ehvalt kooritud muna sai küll antud katsetamiseks, aga see polegi oluline. See on üks selline asi, mida minu mõelest peaks hästi palju olema koolis. Hästi palju peaks tegema katseid. Lapsed, tehke seda vaid koos vanematega või õpetajaga. Kui inimene neid ei tee piisavalt koolis, siis teeb elu inimesega neid katseid. Palun väga! Muna pudelis. Peaaegu täies koosseisus. Kui ma hästi ausalt räägin, siis tegelikult kusagil keskkooli lõppu nii tahtsin ma saada teaduseks. Ma tahtsin saada astronoomiks. Ja see on üleüldse esimene amet, mille peale ma mõtlesin. Aga siis mingil hetkel ma sain aru, et ma ei ole ilmselt piisavalt tark. Ma mõtlesin ümber, nii minust ei saanudki. Nii ma ei läinud õppima füüsikat. Astridist sai ajakirjanik ja astronoomiast hobi. Ma arvan, et ma vaatan rohkem taevasse kui teised inimesed. Tüütan oma sõpru lõkkõhtutel selle peab. Ma näitan, missugused tähtkujud on, kus suunas on mingisugused huvitavad udukogud. Mulle meeldib mõelda selle peale, mis toimub kaugemal kui meie maakera. Ja meil on võimalus kaameraga siia laborisse nüüd ka siseneda. Nüüd teeb Astrid vaheldumisi Neeme Rauaga teadussaadet, mis ei kõnele ainult astronoomiast. Piirid selles mõttes puuduvad. Mõned suved tagasi korresin ma köinastu laiult selle stromatopoori ja siis, kui tema elas, asusime me ekvaatori lähedal ja olime madala mere põhi. Teemad on sageli keerulised. Kas teate, et ka rotid armastavad naeru kihistada? Neeme ütleb, et ta on õppinud seda, et iga asja on võimalik kõigile arusaadavalt lahti seletada. Aju kaardistati ning selgitati välja osad, mida stimuleerides muutuvad rotid õnnelikeks. Neeme pole kunagi teadushuviline olnud. Kuid teda on alati huvitanud küsimused, miks ja kuidas. Kui saade 3 aastat tagasi alguse sai, võluski teda enda sõnul just see, et saab miks ja kuidas küsimusi esitada maailma kohta, mis jääb silmale varju. Püramiidi tipus ongi püüdnud heita pilku asjade, nähtuste, organismide sisse. Siiamaani on püramiidi tipus rääkinud enamasti teadlastest, kes on läbi löönud välismaad. On väga kõrged tipud. Aga sellised kõrged tipud on ju olemas ka siin Eestis. Ja mina olen külastanud just inimesi, kes on Eestis teinud suurt teadust. Ja see on olnud põnev, sest otsapidi need teadusprojektid on siiski ka seotud välismaaga. Ja tore on, et need on inimesed, kes on osanud jääda Eestisse. Selle preparaadi peal praegu... Saate eesmärk on olnud leida Eesti teadlasi ja insenere, kes on midagi muljet avaldavad saavutanud. Need on seeniuured. Püramiidi tipus läheb täiesti erinevate alade tippude juurde. Ja sa ikkagi saad midagi väga uut ja huvitavat teada, ükskõik kui palju sa ei ole lugenud neid horisonte ja geosid ja muid teadusartikleid. Läbi tema selline niidistiku... Kas ei ole hirmutav, et tuleb olla kursis kõikide teadusvaldkondadega? See on täiesti selge, et mina, kes ma teen seda saadet, ei suuda ennast sisse lugeda iialgi sinnamaani, et ma oleksin teadlasega võrdväärne partner. Ja kui ma ei ole osanud ja kui ma ei ole teadnud, siis ma olengi selle teadlase käest küsinud ja siis on ta mind aidanud. Ka Neeme eeldab küsija rollis olles, et enamus televaatajast ei ole teaduseksperdid ja saatejuht peab olema nii-öelda televaataja hääl ja silmad, et asjadest aru saada. Liiva segasime vee, suhkru ja pärmi lahusega. Püramiidi saade on võimalus saada teada asju, millele ei osanud ehk varem mõeldagi. Õllereaktsioon. Mind üllatas see juhuse roll teaduses. Ühel hommikul sa ärkad üles, sa oled aastakümneid rüganud, tõestanud ennast. Ja siis teed sa teaduskatse, lihtsalt köögilauas oma sõbraga. Ja see ongi see katse, millega sa tegelikult võib-olla purjetad teadlasena läbi oma elu. Ühest ja samast altkivimist on võimalik teha väga erineva keemilise koostisega kivimeid. Kuna juhusel on nii suur roll, siis see tähendab, et teadusest ei kao ära mängulisus. Muna pudelisse tundugu pealegi mänguna. Seda, kuidas moodi katse õnnestub, seda on YouTube'is kõik kohad täis. Aga seda ma lähen täna koju ja teen selle katse kodus korra veel oma lapsele. Üks asi on see muna sinna pudelisse saada. See on väga lihtne, sest natuke neid mõtled, siis sa saad aru, kuidas see toimub. Aga väga äge oleks, kui keegi mõtleks välja, kuidas selle muna sama vingelt sest kätte saaks. Teadusmaailm ikka see muutub pidevalt. Teadlased, kes tegelevad asjadega, mis on maailma või arusaama maailmast mingil moel muutnud, saates Püramiidi tipus. Neljapäeviti kell 20.30 Eesti Televisioonis. Protsess on pidevalt õppimises. Head saated iga päev.